hari abantu bifuza kubona bahebona imaze kumuzana ngira ngo nijya kabinda mucisha kuri Bishop TV baramuzi n'umuntu yitwa Manyanga araba hari muri kamera mugira ko neza ko hari abantu benshi batakutse bibaza baramubonye ngira barakubona ndabakunda kwanza ndabakunda hama cyo nababwira ni mubandanye mukurikirana TV irakora ibiganiro biryoshe hama mubandanye munkurikirana na jewe Manyanga ndibaza muraryoherwa ku biganiro vuga ati ibiganiro ndagira ibiganiro kuri FB ndagira story z'urukundo ndagira memes zitwenza. Hello bakunzi ba Bishop TV ndabaramutse cyane ngira ngo murabona ibintu bimeze neza ni anene yo kuri micro ndi kumwe n'abantu bayagaga ngaha murabona amazina yabo nabashitsi abamemere abaki abamemere bahe abamemere oui ndi kumwe nabahe na Manyanga tubasabe muramutse bakunzi ba Bishop TV. Ndaramukije abakunzi ba Bishop TV nimwe kugira ga subscribe mubandanya mushigikira ama memes yabizande zose muzishigikire. Turamukiza abakunzi ba Bishop ndaramukije abakunzi ba Bishop TV mubandanye mukurikirana channel yabo kuri YouTube ego ngira murabona n'uyundi mudada nawe nyene hingashikire mu idondore abakunzi ba Bishop TV. Ndabaramukije cyane bakunzi ba Bishop TV hama ku mazina yanje yose nitwa Arsene Zoe nkabasanzwe ndumumemere babandi bakunda kwandika utuntu dutwenza murakoze. Murabona ko ari ibintu bisa neza turabona turi ahantu sinzi murabona ko ari ibintu mbega mutubwira abakunzi ba Bishop TV mubabwira ibiki ko mwashajije mwambaye ibintu bisa bwa mbere na mbere no musi ni rencontre y'umufana wa memes hamwe no mumemere abamemere bose bavyifuza bose bari ngaha n'abafana bose bavyifuza bari ngaha niyo mpamvu mbona twambaye neza dushajije kugira bashobore kumenya tujyana inaka yego. Mbega nimba atari banga niyihe objectif ikintu cyatumye mugira iyi rencontre? Objectif ya mbere nuko umufani wese wa memes ashobora kubona umuntu asanzwe amuryohera kuko hari benshi babidusavye bakeneye yuko ashobora kubona Arsine nuwahe bahe ninde Manyanga nuwahe umva no musere no musi wo kutubona umufana ataje biramusha yahomvye. Ikindi kintu nuko dukeneye yuko memes nga mu Burundi zikura zikaba mu bintu zigapartena muri industry ya Buja Flavor nka kujya tubona comedy imiziki n'ibindi amafilm biki yego. Murabona ko ari ibintu bisa neza ibintu bimeze neza cyane hari abantu bifuza kubona bahebona imaze kumuzana ngira ngo nijya kabinda mucisha kuri Bishop TV baramuzi n'umuntu yitwa Manyanga araba hari muri kamera mugira ko neza ko hari abantu benshi batakutse bibaza baramubonye ngira barakubona weho n'ikintu nigiki cyatumye wiyumvira kuba impano yawe ngira ari kubura umumemere. Bon, je kuva kera impano yanje nayibonye kuva kera kwanza premier. Nabona yuko ntushobora gutwenza ariko nabura ukuntu nobicisha nabura application nokoresha kugira ngo rizya memes. Gusa ndashimira bakuru banje hari abakuru banje bantanguriye novuga ati banyinjije mu mwuga ariko namye ndabifise ku mutima mvuga ati nzobikora shimira mukuru wanje ngaho bahe ni mukuru wanje yego yaranyinjije mu mwuga vraiment ndamushimira cyane. Mbega muri team wojeje iki? Bon muri team ndasanzwe vraiment yego. Mbega yo bigizwe n'abantu duze gusa cyane hariho n'abandi bamemera? Bon team gizwe n'abantu duze gusa nyene hariho n'abandi bamemera so vuga yuko abantu duze ari bo bamemera bonyene bahari nga mu Burundi. Iyo abantu duze n'umugwi ngo nabivuze tuko turagerageza kuduza memes kugira za partene muri Buja Flavor baziwe nazo ko zirimo yego kuvuga twabaye turatangura n'abantu duze bivaye n'ukuntu twabana yuko dutanguranye n'abantu benshi ashobora kuba organisation itameze neza ariko bizoshika mwongeremwe abandi mpugira mu team yagutse ico ni kawaida yego. Arsine widondeye abakunzi ba Bishop TV mbega byo babikorohera kuba uri umumemere uri umukobwa? Ntabwo byoroshe cyane mugabo buke ndagerageza tujamba dutwenze dukora dutwenze mu kanya gato tutwenda ndatwiyumvira rimwe genda dutwengije abakunzi ba Bishop nzobatwenda akimwe wabura umukobwa uri wenyine muri mumemeze tuvuga mumemeze oya hari abandi
Bakunzi ba Bishop TV murabona ko uno munsi ibintu bimeze neza bambaye imipira murabona yuko umwe wese n'izina ryiwe nibaza yuko uno munsi mwari musaze mubizi byaraciye kuri Bishop TV turavuga yuko ku itariki tuzoba turi muri XDC aho abameme bacu bari bafise urubanza nibaza yuko nabandi nabo mutarabona ngaha mu kanya baza kuhashika hari abo tutarabona hariho nabo tumaze kubona mugabo hariho manyanga umengo igihe tuheruka gukorana ikiganiro wowe ntitwari kumwe vraiment gira akaja mu by'abakunzi ba Bishop TV ko twari tubakeneye hano undi ntarabona ngira mbaze nyakubahwa chef est-ce que hari umuntu arabana asabye kuva kera ari shaka ngara uzomubona we bandanye usenga narakubwiye umusabe adresse hana akunda kurotera kugira muzohure mugabo navyo urakora warasenze narasenze mugabo n'ubu ntibirashoboka yego narayimusavye gusa ntibirakunda aho dushoboka ko narabonye angira wewe uri umusan program usanga wica ama program uzomubona zirakoze kuja Bishop TV turasavye manyanga naho uko akunda kuturyohereza kuri Facebook arakunda kuturyohereza vraiment kuri Facebook cyane cyane niho akunda gukurikirana ndabona kuturyohereza cyakugira akajambo ubwiye abakunzi bawe ndetse n'abakunzi ba Bishop TV. Bon, premièrement ndabakunda kwanza ndabakunda hama cyo nababwira ni mubandanye mukurikirana iyi TV irakora ibiganiro biryoshe hama mubandanye munkurikirana na jewe manyanga ndibaza muraryoherwa ku biganiro vuga ati ibiganiro ndagira ibiganiro kuri FB ndagira story z'urukondo ndagira memes zitwenza novuga ati ivyo hama ndabakunda cyane vraiment n'abamenyesha bakuru ngaha ba Bishop TV barabikora neza vraiment mubandanye mubakurikirana babaryohere mugire subscribe kuri channel yabo vraiment barabikora cyane ngo murakoze ntitubarambira abakunzi ba Bishop TV mubandanye mugira subscribe sabone kandi mwashigikire ku mapaji yabo nko bibabwiye mubandanye mubana natwe bon no kwishene yacu mugende mugire subscribe batarabagira nkugira twandanye tubaye ibiganiro bimeze neza hama turabakunda ciao ciao